50 arai tula rufar dam añárar Bormar mazé Februarir 2 tarikká elan goijjé diya ulamattú 89,25,000 foijjonto. Onorar decór mazé yó hámaka elan goríbou. Hoité somodde 50 arai tula rufa kini fare de, eddurór zodi malek óiye de óile, hájate asoliyar baade manúic uggúattu batti ciz zedún asé beggúnoré fong gorí. Batti ciz hoilé eçé ek nombóror mazé thiañ. Thiañ hoóde iín hájate asoliyar bútore nogóle. Dui nombóror mazé cúna, tin nombóror mazé rufa, sair nombóror mazé códorir mal. Yar baade appu, íbaye estemal nogoré de éilla ciz ókkol loi aijjé. Mosolon, íbaye estemal goré de garí ekkán, saikel ekkán, íbattú arekkán appu batti asé. Íbaye táke de gór ekkán, arekkán íbaye appu loi aijjé. Iínor mazé zakat wajib noóileyo, kintu mosrofe zakat ói náki noó, iínor mazé iínor hísab gorá zaibou. Iín beggúnoré fong gorí 50 arai tula rufa kini fare de édun zodi óiye de óile, yaáni Bormar mazé 89,25,000 óiye de óile, cúna, thiañ, rufa, códorir mal, aró zedún batti ciz asé, hájate asoliyar baade beggúnoré fong gorí 50 arai tula rufa kini fare de édun, yaáni 89,25,000 thiañr kimot de édun óiye de óile, íba sáhebe nesab, íbare zakator thiañ donnán nazaiz óibo. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdu li waliyyihi wassalatu li ahliha, amma ba'd. Yar baade one ze mosola doriyaf goijjó, bicí muhím mosola. Mosolagánor juwab óibo de muktasoror mazé. Añárar Islami córiyotor mazé zendhoilla zakat foroz, héndhoilla zakator thiañre zakator mosrofor mazé foóñsai don, zakat hái fare de maincóre zakator thiañ don, yiáno foroz. Zakatore zakat hái fare de maincór hañsé zodi foóñsai no de de óite gile zakat ada no óibo. Zakat hone hái fare de, zakator mosrof ki de? Allah taalaye Kurane Kerimor mazé boyan goijjé, Allar nobiye hádisor mazé boyan goijjé, one yó añáttu aró bicí zano. Hoité somodde zakator thiañre zakator mosrofor mazé foóñsai don, zakat hái fare de maincóre zakator thiañ don, yián óiye de foroz, yián óiye de wajib. Étolla jamaat onorar uggúar mazé yá oinno honó tonzimor mazé zakator thiañre zakator mosrofor mazé donor entezam asé de óite gile, nezam asé de óite gile, onorar jamaatolla buli zakator thiañ lonnán jaiz óibo. Onorar tonzimor mazé, jamaator mazé zakator thiañ donnán jaiz óibo. Zodi zakator thiañre alok goríyare zakator mosrofor mazé foóñsai donor entezam, nezam zodi nái de óile, tonzim íballa buli zakator thiañ lonnán nazaiz óibo. Íbar mazé zakator thiañ donnánó nazaiz óibo. Ehón duniyair mazé hár ek mulukor mazé dehá za, becá becí tonzim ókkol asé, becá becí jamaat ókkol asé, becá becí edara ókkol asé, ziíne zakator thiañ wosul goré. Baázu edarar mazé, baázu jamaator mazé zakator thiañre mosrof foijjonto foóñsai donor makul entezam asé, nezam asé. Baázu edarar mazé, baázu jamaator mazé nezam íba nái. Étolla hoité somodde onorar jamaator mazé zodi zakator thiañre zakator mosrofor mazé foóñsai donor makul entezam asé de óile, nezam asé de óile, zakator thiañ loi faribá, onorar jamaator mazé diyó faribó. Makul entezam, nezam óile onoráttu zedún thiañ foicá zakator thiañ de, íinoré síra gorí raká foribó. Dóiyattú husár gorá foribó, iín ki zakator thiañ náki oinno thiañ. Zakator thiañ ziín asé, íinoré alok gorí raká foribó. Alok gorí rakíyaré zakator thiañ íin zetará zakat hái fare, ítararé diya foribó. Zakat hái no fare de éilla zagat di no faribó. Zakat hái fare de no fare de éilla moklút zagar mazé yó no diya foribó. Ehónor thaimor mazé saitó gile toalebe elóm ókkol ziín fonná foré de asé, one zikir goijjó yá. Toalebe elóm ólor bútore becbák mosrofe zakat, bafmattú foicá horí táileyó fuaindóttu honó foicá horí no táke. Fuain ziín asé íin sáhebe nesab no. Étolla toalebe elóm ókkolóre zakator thiañ zodi do de óite gile di faribá, bólke behétor. Kintu saá foribó de, aññí ze foróinna fuainnínoré zakator foicá diyum, foróinna fuain ek nombóror mazé zakat doiyar usúl edde furúr bútottú no foribó. Usúl edde furú óile, zakat doiyar usúl óile baf, dada, pordada, óurmikká nosól zeddúr giyé eriya, bafor torfóttu, maar torfóttu óurmikká nosól zeddúr giyé, iínoré usul hoó, itaráre zakator thiañ di no fare. Dui nombor mazé furu, furu hoilé zakat doiyar fuain iriya. Fuain asé, fuaindor fuain asé, nati, futi, cuti, luti, kuti, zeddúr giyé, iínoré zakat di no fare. Étolla bóli héyal raká foribó, zakator thiañ diyum de mosrof íba, manúic íba, zakat doiyar usul edde furur bútottú no ówa foribó. Dui nombor mazé íba sáhebe nesab no ówa foribó. Sáhebe nesab hoilé íbaré córiyote tuangor bóli hoó. Hájate asoliyar baade manúic uggúattu zorurot lade hodún ciz asé, táibolla ekkán gór lage, finíbolla hoor suwar lage, solafira goríbolla bóli ekkán garí lage, endilla háfiya goríbolla bóli zorurotor ciz, sóhodda wagaira lage. Hájate asoliya baade manúic uggúa zodi 52.5 tula rufa kini fare de, edduror zodi malek óiye de óile, íbaré sáhebe nesab hoó. 52.5 tula rufar dam añárar Bormar mazé Februarir 2 tarikká elan goijjé diya ulamattú 89 lak 25 házar foijjonto. Onorár decór mazé yó hámaka elan goríbo. Hoité somodde 52.5 tula rufa kini fare de, edduror zodi malek óiye de óile, hájate asoliyar baade manúic uggúattu batti ciz zedún asé beggúnoré fong gorí. Batti ciz hoilé éçe ek nombor mazé thiañ. Thiañ hoóde iín hájate asoliyar bútore no góle. Dui nombor mazé cúna, tin nombor mazé rufa, sair nombor mazé códorir mal. Yar baade appu, íbaye estemal no goré de éilla ciz ókkol loi aijjé. Mosolon, íbaye estemal goré de garí ekkán, saikel ekkán, íbattú arekkán appu batti asé. Íbaye táke de gór ekkán, arekkán íbaye appu loi aijjé. Iínor mazé zakat wajib no óileyo, kintu mosrofe zakat ói náki no, iínor mazé iínor hísab gorá zaibo. Iín beggúnoré fong gorí 52.5 tula rufa kini fare de édun zodi óiye de óile, yáni Bormar mazé 89 lak 25 házar óiye de óile, cúna, thiañ, rufa, códorir mal, aró zedún batti ciz asé, hájate asoliyar baade beggúnoré fong gorí 52.5 tula rufa kini fare de édun, yáni 89 lak 25 házar thiañr kimot de édun óiye de óile, íba sáhebe nesab, íbaré zakator thiañ doonnan nazaiz óibo. Acá gorór modde añár hotágan wazeh óiye. Étolla hoité somodde muktasaror mazé jamaat tonzim onorár gua óile ók, ar uggúa óile ók, yá honó dini edara óile ók, eçé zodi zakator thiañré sóiyi mosrofor mazé foóñsai doonor makul entezam asé de óile, nezam asé de óito gile, jamaat íbar mazé zakator thiañ doonnan jayez, ítaralla bóli zakator thiañ loonnano jayez. Étolla hoité somodde onorár jamaator mazé zakator thiañ zodi wosul goródde óile alok entezam táa foribó, zakator thiañré síra gorí raká foribó, alok gorí rakíyaré zakator mosrofor mazé foóñsai diya foribó, gorib maincóre foóñsai diya foribó. Zakator mosrof óiye de gorib manúic. Baze zagar mazé dahá za de zakator thiañ modorasar mazé di féle. Modorasa baníbolla, rasta baníbolla, foóir goríbolla, isali sóabolla zakator thiañ di no fare. Zakator thiañ di fare de gorib manúic, solafira goitte duk far, háfiya goitte duk far, femili dhoóñr ói giyói, amodoni homi giyói goi, besahara ói giyói goi, endilla manúic iín óiye de zakator mosrof. Ehón duniyar mazé sailé zakator mosrof manúic bicí, kintu zakat doiya ókkole zakator mosrof saiyóre no de. Ziíne magite óiye íinoré de duwa. Añár nozoror mazé sailé hórom mage de manúic, aró oinno oinno manúic ókkol ziíne hát tane, ítarattú bout thiañ foicá cúna háni joma tákiya. Manúic uggúattu 8 ona cúna asé, ar túramúra thiañ asé, iín beggúnoré fong gorí zodi 52.5 tula rufa kini fare de édun óiye, manúic íbaré zakat di no faribó. Bout manúic asé de góror mazé thiañ foicá joma gorí raké, cúna cáni joma gorí raké, kiniyaré raké, kintu sówal goré, maincóttu mage. Itaráre zakat dile no óibo. Zakator mosrof saiyóre diya foribó. Zakator mosrof ek nomboror mazé añára faiyum de, bout manúic ókkol asé, amodoni hom, femili dhoóñr, izzotor sáñte zindigi guzare, kintu maincór muúntu hát no tane. Einle maincór bútore zakator mosrof bicí asé. Dui nomboror mazé tualebe elóm ókkol, tualebe elóm ókkol ziín balek ói giyé goi, modorasar mazé fonná forer, ítarar bafmattú foicá fori táileyo ítarar milkiyotor mazé kessú nái. Balek ói giyé de óile fua íba bafmattú alok. Balek ói giyé de forenná fua, zibár thaim saimmor mazé, zibár milkiyotor mazé 52.5 tula rufa kini fare de édun cis nái, íbaré zakat dile zakat ada ói zaiboi. Kintu nabalekore di no faijjum. Nabalekore zodi dite óile héyal raká foribó. Nabalekor bafmattú zodi foicá fori asé de óile 52.5 tula rufa kini fare de édun foicá fori asé de óite gile nabalek fuare dine faijjum. Gorib maincór nabalek fua, bafmattú kessú nái, bafma sáhebe nesab noó, éndilla maincór nabalek fuaindóre di faribóu dé. Acá gorí modde hotágan wazé óiye, aññí zedún hotá hoiyí iín Kuran hádisor rucnir mazé fukahaye keram ókkole boyan goijjé dé, fekar rucnir mazé muftiyane keram ókkolor fotawar rucnir mazé hotá hoiyí. Allah pake beggúnoré sóiyigan buzíyaré amól goríbolla toufik douk. وما علينا إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.